Buat ini juga pada bolong tuh. Ada lagi nih. Ah, ini mah ikan moncor. Belum kelihatan ikannya, saya dulu aja. Coret dulu ya. Kan Coba dah, bismillahirrahmanirrahim. Ah, ikan. Dulu belum mana banget. Wah, udang banyak banget. Wah, teman-teman. Lihat sekali sendok dapatnya sampai sererodan. Tuh, temenin. Kumpulin. Tuh, teman-teman, monster. Dapat seunggulan. Tuh. Ikan sapu-sapu mulu. Hati ada betoknya. Nih. Pengen. Tuh, belakang lo. Wah, teman-teman, udah matang tuh minyaknya. Wah, kita cemplungin. Wah. Ini pada bulet. Biar gua blebesin dulu ke sambal tuh. Wah. Makan, makan, nggak penting. Terus tangan gue catok. Ada teman-teman nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi sama gua Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah nih teman-teman, gua lagi nyaba di daerah Kelapa Nunggal nih teman-teman. Rencananya di sini ya biasa gua mau asruk-asrukan, kita mau jajag alam nih sebelah sana nih. Tuh. Oh, sebelah sana teman-teman. Nanti kita anjlang-anjlang sana noh. Kita nyari bahan makanan sambil menikmati keindahan alam sini teman-teman. Oh, gua lagi ngeteh tuh, baru sampai ini jam 8.30 teman-teman. Sarapan pakai gerondong pagi-pagi. Tuh, temannya sama si kuning. Doyan gerondong juga ternyata. Doyan ya, Bang. Nah, teman-teman, udah siang lah. Kalau siang mah keburu panas. Kita anjlang-onjlong ke sana nyok. Tutupin dulu teh. Yang atau gua habisin. Alhamdulillah. Cok teman-teman, kita anjlang-onjlong ke sana mah. Kita mau nyaba. Nah, Tok, lu ikut. Tok. Anjlong-anjlong pagi-pagi ke sini teman-teman tuh. Di mari mah airnya masih banyak banget teman-teman tuh. Ada yang ngerocok ya. Ini sampai bercabang-cabang tuh, ada yang ke sono, ada yang ke sono. Ini jadi saluran irigasinya dari mata air sebelah sono teman-teman. Itu keluar dari kayak apa namanya? Kayak gua gitu tuh, dia keluar air. Tuh mata airnya di situ langsung teman-teman. Dari dalam tanah? Iya, jadi nggak pernah kering nih. Di sini? Iya, walaupun musim panas teman-teman. Oh, iya, enak tuh, nggak usah beli Oh, tamyo. airnya banyak terus ini mah. Nggak usah beli mesin air tuh. Yuk kita kesana lagi teman-teman. Masih ada banget nih. Ada sarang burung teman-teman. Kayaknya habis jatuh dari sono noh. Loas ya bang dah. Udah loas ya tuh, kagak ada isinya. Kosong. Wah, ya Allah. Teman-teman, gue baru ngeliat tuh pohon apa nih, pohon pandan ya. Saya deketin sini dah. Ini pohon pandan ya. Kalau di tempat gua ada, omong agak kayak gini-gini amat lah. Ini mah tuh panjang-panjang bori lebar tuh. Pohon pandan ini teman-teman ya. Kalau ini zaman dulu mah ya, uak-uak kita tuh padaan dimanfaatin teman-teman. dibikin buat tikar tuh. Jadi prosesnya emang lama juga. Iya. Lu dari ngambil tuh, terusnya disirih ya. Iya, disirih tuh disirih. Tujuannya dibuang durinya teman-teman. Sudah dibikin apa bentuk kotak-kotak gitu, ukuran berapa mili lah. Disirih tuh, diperet tuh. Terus habis itu direbus tuh. Wah, letak tinggi banget tuh. Direbus, habis direbus tuh Kelapain. Ngapain emang lu mah dikira aura boleh. Digetok-getok namanya. Terus abis digitu tuh, dikejar lemes namanya dipesuk teman-teman. Dipesuk biar lemes, baru dianyam tuh. Jadi tikar teman-teman. Kalau tikar pandan tuh di apa buat tidur juga anget banget teman-teman. Beda sama tikar-tikar lain. Sama dibikin apa namanya? Oh, buat tas tuh, bikin tas juga bisa, kerajinan tangan. Tuh banyak manfaatnya teman-teman. Buat bikin sombok, Bang. Apa? Sombok, bikin sombok. Sombok apaan tuh? Tahu udah, gue juga asal nyebutnya gue mah. Sombok ya. Teman-teman, di mari mah tuh pohon padinya dialingin pakai jaring tuh semuanya noh, sampai ke sono-sono lega bener noh. Jadi tujuannya biar anu ya, apa, biar kagak dimakanin burung gitu. Iya. Biar ngejagain nggak terlalu capek kalau dijaringin mah tuh. Sampai lega banget, modalnya banyak juga nih mah kalau jaring. Iya. Rok pakai jembreng di situ lah tuh. Ah, kagak ada anu pisan, kagak ada gawean pisan teman. Gak serok jembreng di situ. Wah teman-teman, nyampe gua di gubuk nih. Oh, asal lu bentaran mah. Abu gosok nih. Tuh. Mana? Teman-teman. Ini teman-teman, oh, apa namanya ya, kulit padi tuh dibakar bisa buat cuci piring teman-teman. Ini abu gosok teman-teman tuh. Oh, masih ada yang pakai abu gosok zaman sekarang? Lah, ada. Nah ini tuh ada banyak bener tuh. Enak buat cuci piring itu, keset banget, gampang buat bersih. Sama pantat kenceng pada cemong tuh. Kita gosokin pakai ini udah mengkilap bener dah. Coba-coba ada muka pakai ini. Oh, bersih. Pokoknya pada nang kulit. Nah, teman-teman, kita lanjut lagi sono noh. Lah, ini pulang cakep, muda-muda banget ya. Pohon apa ini Bang? Lo tau nggak? Kaget tahu saya mah baru nemuin. Tapi mirip anu ya, pohon kacang-kacangan ya. Kacang-kacangan, kacangannya gitu. No, Bang. Ikan banyak semua ikan, Bang. Wah, iya tuh. Anu, pada nyumpet di batu, Bang. Iya, banyak banget ya pada anu, pada nyesep gitu ya. Pada nyesep. Teman-teman, gua mau ngebabadin dulu tuh kayunya. Romannya ada ikan, teman-teman. Gua mau tanggokin, biarin dah. Kita bersihin dulu. Biar kagak rongkom. Tuh, koncengkar namanya. Dibabadin mah kelihatan juga. Tukang kamera. Ui. Apa lu bawa tanggok? Bawa nih, tadi di tas gua pocel. Lah sini udah pedar. Bantuin Tuh. gua udah backup ribet. Gua ada tukang tangan dah. Jadi double guy anu gua deh ini mah tugas gua. Mendem, Bang. Mendem. Jangan pakai sendal, lepas dulu. Iya. Iya. Buat ini juga pada bolong tuh. Ada lagi nih. Nah, ini mah ikan moncor. Belum kelihatan ikannya, serok dulu aja. Corek dulu ya. Sana. Ayo, coba dah, bismillahirrahmanirrahim. Ayo, ikan. Ah, dulu, belum apa, Bang, ya. Lah. Ayo, ikan. Bang, ikannya, Bang. Kena pempes. Gue injek lah, gue ketak-ketak. Oh, udah kita angkat. Lah. Taktik doang, Bang. Taktik doang, teman-teman. Tuh, ikan boro-boro ada. Pada ngumpet di batu, teman-teman. Udah kali. Rogohin ini, Bang, udah, Bang. Rogohin baik-baik, ngerogoh. Lah. Ini apa nih? Buset, kaki gua dirogoh. Ini ada, Bang, lepas, Bang, gede banget, Bang. Ada? Di dalam batu, Bang. Lepas dalam batu, sialan. Potong, Bang. Pulang gede bener. Lagi-lagi ya, Bang. Yuk, kita cari spot yang baru lagi kali. Kencengan aja kayaknya. Hah? Ini banyak pada masuk ke dalam batu Iya. ikannya. Lu gua kata, lubang dalam-dalam banget tadi. Tadi kita tinggal nyendokin doang ngomongnya. Kayak Kita di piring. Yuk, nyari yuk. Udah enak kan kameramen kata sini ikannya banyak tinggal nyendokin katanya. Tapi kita nggak salah kita mencoba dulu mah. Iya, Dia nggak penasaran. Kena enggaknya mah urusan belakangan. Iya, Yang penting kita udah usaha ya. Udah ajak ribet banget gua orang udah. Ah. Teman-teman, tadi gua nyari ikan sana belum dapat noh. Sekarang kita nyari lagi. Kita onjlong, nyok. Aduh, licin banget. Gue ah ngejengkang, Bang. Ada gubuk teman-teman. Ah, Bang. Oh, kemana mana? Oh iya, Bang, tenggakan banyak mana, Bang? Tenggakannya banyak, Bang. Kemana banyak juga tenggakannya noh. Tenggakan ikan ya? Tahu, tenggakan kodok kali ya. Tuh. Oh. Yuk kita coba aja. Kita turun. Taruh tas dulu. Tuh, mau ombakan aja noh. Masa iya nggak dapat atuh? Gua kagak mau ngajak temen sih ah. Kalau pakai tanggok dia kan gampang. Ini pakai umbing lebar begini. Tuh, kita pedar dah. Aduh, Bang. Kerja agak panjangan, Bang. Ya, udah tuh bawah ukur mulu. Terus, pindah ke sana, Bang. Tarik ke sana, Kang. Sana. Dari mana? Sono terus kencengin. Ayo, 2, 3. Tuh, Bang, terus. Nah, tarik sana. Tarik tarik ya. Ya, tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan tongkol. Ayo, Bang, ke sana, Bang. Andas. Nah, TikTok. TikTok apa TikTok? Lagi, Bang. Baru lagi kemarin. Kayaknya oh, udah, Bang. Kita dulu, Bang. Kapan? Jangan, Bang. Ah, Kecil banget. Ikannya pada kemana ya? Bagi sana, Bang. Bang, Bang. Iya. Ikannya, Bang. Diajak dulu. Sana, Bang, sana, Bang. Kemana dong? Sini. Sana pinggir sana. Bentar. Ya, udah. Iya juga. Lu saya aba-aba. Ya. Coba, Bang. Oh. Nah, makanya mah rasa-rasanya mah. Terus. Coba, Bang. Ya, masuk lu, gabus. Ah, kecil banget ya. Kita berdayak doang. Wah, lihat teman-teman, habis asuran di kebun nyari ikan. Oh, dia ada solokan lagi teman-teman nih. Kita lihat teman-teman. Teman-teman, ada bocah lagi mancing. Samperin yuk. Oh, buset, udah mancing lebarnya ganas bener. Ntar dulu gua tempo dah. Lu mancing apa lo? Gabus. Ah, gabus. Mancing gabus. Dapat udah? Belum. Belum. Lah, lah. Emang banyak gabusnya nih? Banyak. Banyak teman-teman. Ada ikan apa aja? Wader, sepat, betrik. Lah, itu banyak ya macam-macam buat ikannya. Lu mancing, gua serokin ya. Lah. Lah. Kan teman-teman kaget ya lah katanya. Lah nggak mau ngapa? Gua di sono no. Ya. Mana di sono tenggakannya banyak banget sampai racet. Oh, lihat kamera. Ya, ganteng bener tuh mancing. Sendirian aja loh. Iya. Temennya pada kemana? Nggak tahu, nanti nyusul. Oh, nggak tahu katanya. Ajak temennya jangan sendirian. Dia boleh ke kebun. Tahu. Oh, mancing dewekan aja. Kuplak dewekannya emang. Kuplak banget temen pada kemana? Au katanya. Bukan apa-apa kalau kecebur ntar dewekan nggak ada yang tahu. Gue sebelah situ dulu ya. Pada kusut pancinya. Nama lu siapa nama lu? Agus. Arjun. Gue kena Arjun. Arjun namanya keren banget teman-teman. Arjun namanya. Tinggal di mana? Tinggal situ. Ntar gue main dah sama lu. Mau ngikut gak nyari ikan kita nanggung. Gak mau katanya. Tuh sebelah situ tuh. Ntar gue masak. Oh enggak. Arjun, lu tungguin aja sini, gua menangguk sana ya. Diam-diam. Kita nangguk tuh teman-teman tuh sebelah situ. Belakang juga gua tuh. Tenggakkan orang mana sampai racep teman-teman. Tuh. Tuh. Coba dah kita tanggok dah, ke serog. Ditarik tadi. Gua turun duluan deh teman-teman. Tarik apa sih, Tong? Pengamera sini, bantuin gua. Cetek. Cetek. Iya, agak dalam. Kan kata Mana arahnya? Ayo, Bang, coba kentangnya, Bang. Nah, Bang, coba itu, Bang. pelan-pelan, pelan-pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Kencang-kencang, Bang. Kencang-kencang. Enggak, sini ke sono. Lu kemari. Mana? Harusnya dari sini ke situ. Ayo coba dah. Nah, enggak apa-apa sini gua kumah. Ayo coba. Ntar dulu, laju banget, lagi dulu itu ah. Bismillahirrahmanirrahim. Kencang, Bang. Kencang. Pelan-pelan. Wah, udang banyak banget. Wah, teman-teman. Tuh, temenin. Lihat sekali sendok dapatnya sampai sererodan. Tuh, temenin. Kumpulin. Sana, sana, udah berjeplos, berjeplos. Iya. Wah, lu tuh anak ngumpulin pokoknya dah. Ikan ono, ikan Parai, Teman-teman. parai. Ikan apa? parai. Parai. Kalau ketemu ikan Bang, cere ini. Kena kamera, Bang. Astong. Parai semua. Bebek tuh, lihat. Kena kamera awas. Bangnya di sini Tuh udang gede bener tuh. Mana? Oh, mah asli nangkepnya. Bang, ke bawah, ke bawah. Oh, goblok, goblok. Bang, pojokannya. Bagus. Bagus. Tuh, dapat lagi teman-teman. Oh, wader. Ntar kita kucek dulu, kita kucek lumpurnya. Mau bikin konten ya, Om? Nah. Ya. Oh. Kumpulin Wah, tong. Comot, comot, comot. Tuh, teman-teman. Kumpulin ikan anunya. Plastik gituin. Udang. Nih. Alhamdulillah teman-teman. Seserogan gue banyak banget tuh ikan udang kayak gini tuh. Ada ikan benteran, ada cereknya juga tuh. Alhamdulillah dah, dapat banyak nama. Udah datang dapat segini aja teman-teman. Tuh. Ada julung-julung juga tuh. Panjang tuh. Tuh apaan tuh Soleng. dipungutin? Soleng. Aduh, pelan-pelan ini lagi. Kalau lumayan. Bang, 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 bang. Pegangan, Bang. Nih, teman-teman, kita Jauh bentar aja jauh. Abang kerja ke sana dikit, abang ke sana dikit. Terus, tadi saya belum mulain. Tadi saya masih kecil. Ya. Bang. Kandas, Bang, kandasin, Bang. Kamu suruh. Dari tadi ke seorang tuh. Pelan-pelan lu, pelan-pelan, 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 kena naik dulu. Terus, terus. Alah. Mana tempatnya? Oh, teman-teman, dapat sekandutan. Tuh. Gua angkat. Sini, anunya. Angkat bentar. Kamu ke gunung ya, Om? Iya. Tuh, teman-teman, monster. Dapat seunggulan. Tuh. Ikan sapu-sapu mulu, tapi ada betokan. Nih. Aku pengen satu. Tuh, belakang lo. Awas. Sapu-sapu. Dapat ikan betok, teman-teman. Pengen sapu-sapu. Nah, sini, Bang, sini, Bang, sini, Bang. Alhamdulillah nih, teman-teman. Gua sekarang udah lagi tempat masak nih. Gua udah nemu tempatnya gubuk tuh. Gubuk saung nih. Saung kayaknya mah. Saung Saung tani gubuk nih. dah. Ya, saung apa? Rawat kebun sini bikin saung. Jadi gua numpang tadi udah permisi, udah, artinya boleh dikasih. Udah, akhirnya di sini teman-teman. Sekarang gua nyiangin ikannya dulu teman-teman. Ikan cere, kalau kata orang-orang mah ikan wader. Gua manggil ikan cere. Ada ikan sepatu juga. Siangin dulu. Oh teman-teman, Gua lagi nyiangin ikan cereknya dulu tuh. Ayah banyak juga tuh. Ada udangnya juga tuh. Gua mau cuci dulu ini tuh. Tuh teman-teman udah bersih, udah gua cuci. Sekarang nih kalau gua taruhin kunyit aja teman-teman. Nih pakai kunyit bubuk dah. Aduk-aduk teman-teman. Tuh teman-teman, gue peresin jeruk, lemon, biar agak amis teman-teman. Wah, ini banyakan dikit lah. Peresin, taruhin garam dah. Garemin. Kita aduk-aduk. Goblok. Gua mau aneh nih, manasin minyaknya dulu. Oh. Wah teman-teman, udah matang tuh minyaknya. Wah, kita caburin. Wah. Udah pada mulet. Pada meleduk. Begitu. Galak banget teman-teman. Ya teman-teman, sekarang gue mau goreng bumbunya dulu nih. Cabenya gue goreng dulu tuh, bawangnya sama tomatnya, buat bikin sambal hijaunya teman-teman. Goreng udah. Ah, melegeg aja ya. Ayo, apinya mah ada. Set galak bener. Pokoknya gue ceburin tuh, gue goreng. Wah teman-teman, udah matang tomat gua. Sama cemong sebelah tuh. Gua angkat dulu. Ini sampai gosong juga nih, belum gua angkat daun hijaunya. Set, udah kayak gini tuh. Ayam buat tomat tambahan. Teman-teman, gua guyur lagi pakai minyak nih, biar lebih sedap pas rimpat gua. Busuk deh, busuk deh. Buset, galak banget. Kompor bang gua matiin. Ya mati dah. Mana adukan gua tadi? Lah jadi cemong begini dah. Wah teman-teman, sampai bukat bener. Alhamdulillah teman-teman, udah pada matang semua tuh. Sambalnya udah jadi, ikannya juga udah matang. Nah, nasi udah gue tuangin tuh. Yuk teman-teman, biasa sebelum kita makan, kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Yuk kita berdoa teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yuk teman-teman, sini kita makan nih. Wow. Gue cobain udangnya dulu nih, sambalnya. Gua udak-udak biarin. Tuh. Wah teman-teman, Udangnya gurih banget. Sambalnya enak bener teman-teman. Pedas, asam, manis. Wah, pokoknya seger bener dah. Makannya dicuet aja dia tuh. Bari ngaduk-ngadukin sambal sayang. Masih banyak banget tuh. Ada ngebres-bres begini, cuet. Ikan jarenya garing banget. Ah, sambal nih. Udah mantap lur teman-teman. Air bujuk deh. Udah nendang bener. Lalapannya daun hijau krekel udah digoreng kayak begini tuh. Kuah merah ngaramban di mantau nih. Gua angkat aja dah. Makan dicuekin mah jadi tameng mungkin dibujuk deh. 15 menit gua pegel itu mah. Berat bener teman-teman. Ikan sepat. Tuh. Teman-teman, ikan sepat siam deh, gua goreng, gurih, pokoknya garing. Biar gua belebesin dulu ke sambal tuh. Wow. Nasi. Ah, palanya keras. Mana udang tadi ya? Udang pada ngeringkuk aja. Wah teman-teman, pedas nampol bener deh, cabai hijau. Sampai gejah gua. Udang. Sambal tuh lihat tuh. Wah. Pokoknya mantep banget teman-teman. Wah teman-teman, nasi gue udah bures tuh, tinggal dikit. Dikit lah. Oke teman-teman, buat tutup aja kegiatan gue kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gue minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di share teman-teman. Nah satu lagi teman-teman, loncengnya ditotol tuh, dihidupin. Tujuannya biar teman-teman tahu video-video terbaru dari Jajag Alam teman-teman. Oke teman-teman, Gua tutup aja dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.